Кенярдовтыця мазый моросо весень вастыть Пенза ёнкссто ды Мордовиясто фольклоронь коллективтне. Сыцятнень туртов анокстазь тантей ярсамо. Тесэнь аватне толбандя лангсо пидизь сывель ям ды анокстасть лия ёнов а молиця чай, конасонть шукшторовонь, инзеень ды лия тикшень лопат. Симемапелесь лезды витемс шумбрачинть. Паксясо аштиця этнопарксонть, кона аволь умок совавтозель весе Россиянь этнопарктнень юткс, пурнавсть малав кавто тёжат ломанть. Неделю назад на базе Марийской республики наш президент Владимир Владимирович Путин проводил госсобрание по как раз по межнациональным отношениям, где очень серьезно ставился вопрос о том, чтобы мы всегда с вами были объединены, понимали друг друга, уважали друг друга, ценили подтверждение этому мероприятию. Проводим праздник. Раськень штатолонь кирвазтема ды Инешкипазонтень ознома, фестивалень сехте прявт пелькстнэ. Минь тонеть шумбрачи, тон миненек шумбрачи! Паз чангодть! Паз чангодть! Озномадо мейле весе кундыть кедте кедьс ды теить покш кирькс, кона невти раськетнень вейсэндямост ды ялгаксчист. Эрьва иестэ эрзянь лисьмапрянь теицятне бажить кенярдовтомс весе сыцятнень. Те иестэ истямо кенярксокс ашти Россиянь цёковт кеврунгонь панжомась. Сонзэ анокстызе керсицясь Николай Аношкин. Кизенберг тевень теи. Сначала керсеме рунгонь керсинек тёрань марто, тёрам Коля мой скульптор, вот, мартозо мы керсинек. Потом тесэ кавто таргот мине тенинек, вачкинек, эти ванатине основаниянть кевень, дикой кевень плитань поркснезь, пек стака тевесь, даже эстюску щебенка эстюску. Ну, валынек теевсь ащи рунгось векснэ коряс. Россиянь цёковт кеврунгонь панжомась те ине ледстнема Лидия Руслановадо, Илларион Яушевде ды Алексей Лесныхте, Олёшто. Олёш марто, Алексей Лесных марто минь содавиксэкс теевинек интернетсэ. Монень пек эрявсь важодемакс эрзянь морот, а сон панжсь сайт эрзянь морот нудейть. И мон тосто ламо морот саинь. Сынь парсте саевильть тосо. Лия таркава костояк сынь а муевильть. Алексей Николаевич пурнынзе весе неть моротнень. Весе зяро конат ульнесть сёрмадозь MP3 форматсо. И те покш лезкс ульнесь эрзятненень. Россиянь цёковтнень морост гайгить казнекс весенень, кить састь покшчинтень. Минь невтям ломатнене минек и обрядовую часть за счет реконструкции, исторической реконструкции национальных традиций и обрядовых событий. Плюс минек, видишь, то спортивной, то есть единоборство как бы, и еще фестивальная часть. Ну и как бы традиционно эрзятне ведь видишь, такое раньше пуромкшность на праздник или ков покшчи лангс, то вейкс тукшность мартост эсест ярсамопель. Тосо кши, сывель, месть и как бы вейке стовор тейневкшность. А ней минь тейтям эти за счет уже как бы организаторов. Николай Атаев шабра буень эрзянь цёрась фестивалентень сакшны эрьва иестэ. Сон кенярды, зярдо васты содавикс ломань, неи васолдонь инже ды мари эрзянь кель. Валонзо коряс эрзянь келесь тесэнь школатнесэ а тонавтневи, мезесь вети сонзэ ёмамонтень. Секскак фестивалесь лезды а стувтомс тиринь келенть. Эрзянь келесь улевель как бы факультативно. А эряволь бы, наверное, чтобы улевель не только факультативно, а как бы хотя бы колмошка нилешка, как бы час максимум. А виздеме кортамо сеть кельсэ самот. И те уле пек бы вадря. Фестивальсэ гайгсть морот эрзянь, мокшонь, рузонь, чувашонь ды маринь кельтнесэ. Ёжонь кепетемантень лездасть тиринь кельсэ кортамотне, киштематне ды пси пертьпельксэсь. Тесэнь лисьмапрясь явавтсь весе ютыцятнень симемаст кельме ведьсэ. Сы иестэ фестиваленть арсить ютавтомс седеяк келейстэ. Александр Данильчев, Сергей Надин, Кулят, Нижний Новгород ёнкс.